Se huaav mingh jienv loh, mingh jienv huaav njiec taux huaav mi'aqv. Baac yie mbuo zuqc yiem naaiv jorqc naaiv mbaih jienv mingh, njiec taux huaav mi'aqv. Taux naaiv daaih ih zanc ninh mbuo koi aqv. Aengx koi naaiv nduov cie daaih. Hnangv ninh mbuo biei muoz yiem naaiv, biaa muoz, biaa muoz-dorn yiem naaiv nzengc aqv. Deix buo muoz sou mv bung, naaiv deix i muoz sou mv bung. Mienh yaac camv nyei, yiem naaiv daaih, naaiv daaih. Mienh camv nyei naaiv. Ninh sieqv mv dauh naaiv, ninh sieqv la'bieiv baeqc dauh naaiv. Camv nyei lorqc. Daaih taux naaiv zoux gemh daaih, ih zanc yiem naaiv zoux gemh. Ninh mbuo lamh deix louh zoux cuotv aqv. Naaiv ninh nyei jangc dorn, da'nyeic dauh. Naaiv ninh nyei sieqv dauh, sieqv hlo. Ninh mbuo nyei nyaam mbuo yietc zungv yiem naaiv lorqc. Nyaam mbuo, gu'nguaaz-fun mbuo yietc zungv yiem naaiv. Baac yiem mv gaengh nzengc lorqc, yiem naaiv zoqc nyei. Zorqv bouh cuotv aqv, gaengh cuotv aqv, ziouc gaengh jienv daaih. Bouh jienv daaih, muoz-doic zunv gaengh jienv daaih. Hepc jienv aqv. Laengz zingh. Sorry, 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 sorry. Daaih lov fai jiex mingh. Deix nduqc hmuangv doic. Ok. Baaux nzung 170 oc. 170, 170. Yie benx gaav fangx mi'aqv. 170, 170, 170. Njormh nyei oc, ih hnoi. Yesu nyei biauv, duqv yietc liuz yiem ninh njang-laangc zingh, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv. Yie njien-youh nyei mingh taux Zaangc Diex nyei zingh, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv. Weic nyungc zungv oix yangh naaiv diuc maiv nziaamv nyei jauv, cingx Yesu nyei caux bieqc mingh. Jauv mbaeqc haic, mv baac Ziouv tengx yie maiv jaax, haih faaux taux ninh nyei njang-laangc zingh, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv. Yie njien-youh nyei mingh taux Zaangc Diex nyei zingh, yangh ziepc nzaangc jaax jauv taux biauv. Ok, nzung nyei mbuo nzengc njiec naaiv, bun wuov dorh Ging-Sou. That's it. Zuiz oc, yietc diuh hnangv oc. I cannot speak English, so I speak Mien, not even Mien good. So maybe you need somebody translation, your friend close to you. Laengz zingh camv oc. Yie mv haih gorngv gitv waac, gorngv diqv dien mbuox mbuo hnangv, liuz mbuo ganh wuov baix bun mbuo muangx. Laengz zingh haic lorqc naaiv, Keiv Guangv Ziouc Kuv ninh yaac duqv nzuonx biauv tin-dorngh mi'aqv oc. Laengz zingh meih mbuo yiem go yiem fatv guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong, guangc jienv ziangh hoc daaih taux houc ninh nyei sin-sei, houc ninh, ninh duqv nzuonx biauv kuh yiem nyei dorngx, duqv nzuonx taux tin-dorngh. Maaih deix se mbuo daaih naaiv nyei mienh, maaih deix se sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv daaih daaih. Maaih deix mv gaengh ginv daaih, mv baac meih mbuo, Tin-Hungh paaiv daaih nyei waac gorngv taux naaiv nziu gux nyei jauv, gorngv taux mbuo dauh dauh mienh buangh nyei yietc zungv. Liuz maaih deix haih gorngv taux zuqc mv baac tov guangc nqoi liuz wuov, gorngv Tin-Hungh paaiv daaih mv baac zuqc dongh wuov sienx kaux ninh nyei mienh. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh nor, maiv gaengh zuqc. Zuov taux Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih nor zuqc aqv. Baac yie oix doqc i yiemc sou, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang, da'yietv taux da'nyeic yiemc. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh oix bun maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz yiem nyei biauv. Dongh naaiv norm ndopv-liuh se dongh mbuo nyei sin aqv. Dongh mbuo nyei sin, mbuo dauh dauh mienh, yiem baamh gen nyei dauh dauh mienh oc, mbuo biaux mv ndutv norm ndopv-liuh, norm sin naaiv mbuo biaux mv ndutv, zuqc hnangv naaiv mingh. Liuz baac Tin-Hungh oix, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh taux ziangh hoc Tin-Hungh oix zoux norm biauv bun ninh yiem. Ih zanc naaiv nzie kuv ninh biaux ndutv mi'aqv orqc, ninh zuqc biaux ndutv daaih ninh duqv taux Tin-Hungh zoux wuov norm biauv bun ninh yiem wuov, ninh duqv mingh taux wuov mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh paaiv ziangx nyei waac. Aengx mangc gaax da'nyeic yiemc. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Zeiz nyei, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo yiem jienv zuqc kouv, zuqc siouc kouv, zuqc mun, mbuo dauh dauh hnangv naaiv maaih zuqc mun zuqc kouv mv baac mbuo nyei sin zaangc zuqc kouv zuqc mun. Mbuo zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx, maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zoux ziangx wuov norm yietc liuz nyei biauv bun mbuo yiem, bun mbuo duqv yiem. Mingh taux wuov mbuo maiv zuqc njunh aqv. Nzie kuv naaiv ninh mingh taux wuov mi'aqv, ninh maiv zuqc njunh. Ninh biaux ndutv ninh nyei zeqc naanc mi'aqv, biaux ndutv ninh nyungc-nyungc kouv naanc mi'aqv. Mbuo aengx mangc taux Singx Nzung Sou 116, 15 yiemc. Ziux Ziouv mangc ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx daic se jaaix haic, daic se jaaix. Weic Tin-Hungh paaiv daaih nyei waac, jang yie gorngv taux dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh wuov, paaiv maiv gaengh zuqc meih mbuo oc. Dongh Tin-Hungh paaiv zuqc nyei, dongh sienx kaux ninh nyei wuov deix oc. Ziux Tin-Hungh mangc buatc gengh cing-nzengc nyei mienh weic zuqc Yesu ginv mbuo daaih, ginv daaih aengx fioux cing-nzengc. Ninh zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax zuqc siouc kouv weic mbuo, maaiz mbuo ndutv daaih cingx daaih benx cing-nzengc nyei mienh, benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh. Daic se weih jaaix, gengh jaaix haic nyei. Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh mangc hnangv naaiv. Liuz aengx mangc gaax, yie gorngv siepv nyei gorngv jienv mingh. Aengx mangc gaax da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 47 yiemc. Da'yietv dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc nie, ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Mbuo nyei dauh dauh nyei sin zaangc, mbuo dauh dauh nyei sin naaiv benx Tin-Hungh longc nie zeix daaih, longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam se Tin-Hungh bun lingh wuonh njiec daaih yiem mbuo nyei sin zaangc, mbuo cingx daaih nangh daaih, mbuo cingx daaih duqv yiem jienv naaiv seix zaangc, duqv yiem jienv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh ninh nyei lingh wuonh nzunc liuz mbuo nyei sin, sin-sei, mbuo Tin-Hungh longc nie zeix daaih sin biauv nyei, oix bun biauv nzunc nyei dongh Tin-Hungh yietv daaih wuov norm dorngx wuov, oix bun biauv jienv wuov norm dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc kaeqv guangv, ziouc kaeqv guangv ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx nyei mienh naaiv ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, ei jienv Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mbuo mangc Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv. Zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx benx nie aqv. Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih oc. Dauh dauh Aa^ndam wuov, naaic jang ninh mbuo yaac gorngv taux Tin-Hungh longc nie zeix daaih zuangv jienv ninh, ninh biomv qiex bieqc cingx daaih nangh daaih aengx bun mbuo maaih maengc ziangh yiem baamh gen. Mv baac taux ziangh hoc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux ziangx ei Tin-Hungh paaiv ziangx. Liuz taux ziangh hoc aqv, ninh siou nzuonx, siou mbuo nyei lingh wuonh nzuonx, mbuo nyei sin-sei zuqc aengx jauv njiec taux ndau. Mbuo mouz dauh mienh biaux maiv duqv daic, dauh dauh mienh. Liuz dongh maiv gaengh sienx nyei nor se paaiv maiv gaengh zuqc, dongh sienx daaih nyei paaiv zuqc aqv. Mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Maa zoux nyei se weic zoux gong kouv, se weic yungz fu'jueiv nyei maengc. Maa buatc maa zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, hnamv daaih meih mbuo fu'jueiv yietc zungv oix zuqc zuotc maa nyei nyungc. Mv gunv dorn sieqv dorn mbuangz, sieqv laangh, gunv fun-faqv yietc zungv haih zuotc maa nyei nyungc zeiv zoux, weic zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh buatc hnangv naaiv, buatc se jaaix haic nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, se benx kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yaac maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv naaiv, hnangv naaic cingx daaih gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Mbuo dauh dauh mienh zuqc buangh naaiv deix jauv maiv haih biaux maiv ndutv. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh oix dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh taux kuh yiem nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh dorh naaiv Zeuz Kaeqv Guangv nyei lingh wuonh taux tin-dorngh. Ninh nyei sin-sei yaac dongh Tin-Hungh longc ninh zeix daaih wuov, ninh Tin-Hungh yaac oix dorh ninh sin-sei jauv nzuonx ndau. Laengz zingh, tov Tin-Hungh tengx meih mbuo fu'jueiv, dorn-jueiv, fun-faqv yietc zungv caux jienv Zanh Kuon tengx jienv meih mbuo yietc zungv, orn meih mbuo nyei hnyouv, tengx meih mbuo fu'jueiv yietc zungv oix kaux wuonv Tin-Hungh, oix zuqc nitv Tin-Hungh, weic zuqc maa zoux nyei nyungc zeiv, zoux kuv nyungc zeiv, nitv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz meih mbuo yaac buatc ninh zoux duqv horpc, meih mbuo yaac oix zuotc gan jienv mingh. Laengz zingh camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv. Yiem go yiem fatv daaih nyei yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ziux goux meih mbuo yietc zungv baengh orn nyei oc. Liuz aac, yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. Liuz yie daux gaux. Liuz ziangx aqv. Kaeqv Guangv nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Tov Zaangc Diex ganh korv-lienh dorh ninh nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Ninh nyei sin-sei Ziouv zeix daaih yaac oix jauv nzuonx ndau. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aah, lengc jeiv nyei tov Ziouv caux ninh mbuo nyei hmuangv doic dongh yiem, yaac ziux goux ninh mbuo nyei hmuangv doic, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo yaac haih ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv. Nqa'haav hingv ninh mbuo ziouc haih duqv buatc ninh nyei maa, ninh nyei gux. Ziouv aah, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx jienv dauh dauh yiem go yiem fatv, tengx ninh mbuo dangh ninh mbuo nzuonx haaix zanc, tov Ziouv yaac ziux goux jienv ninh mbuo baengh orn nyei nzuonx. Yiem fatv nyei tov Ziouv yaac ziux goux ninh mbuo yietc zungv baengh orn nyei, yaac tengx jienv ninh mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv mbenc nyanc mbenc hopv. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Zanc yie mbuo longc ziangx ziangh hoc yaac oix buon norm ziangh hoc. Tov Ziouv caux dauh dauh dongh yiem oc. Yie mbuo dor-ziec haic daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo aengx fu'jueiv aengx zorqv biangh lo haic lorngc jienv gu'nguaaic nyei maa nyei zouv, nyei diqc nyei zoh. Laengz zingh, laengz zingh liuz. Naaiv ninh nyei dorn-hlo duqv oc. Mbuo mangc jienv liuz ninh. Dieh hnoi maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc naaic nor yaac daaih lorz duqv ninh mbuo nyei fun-faqv yietc zungv yiem naaiv. Ninh mbuo nyei gu'nguaaz yietc zungv fun-faqv yiem naaiv oc. Laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Ninh mbuo bungx zoh njiec ih zanc. Naaiv ih zanc bungx njiec ga'ndiev. We're gonna hand out flowers, so if you guys want to say your last will, just basically you throw it in. So it's the family has an option to stay here until they bury it. Here, give this one to Raven. Yeah, I need her. Okay. Mbuo bung njiec taux ga'ndiev ih zanc, bung naaiv zou njiec taux ga'ndiev. Hnangv nor oc naaiv, mbuo se mingh zoux yiem ga'nyuoz wuov, dongh ga'nyuoz wuov ndiangx-zoh oc. Daaih nor dorh ninh nqa'haav ndapv gu'nguaaic hniev daic oc. Gomv jienv gu'nguaaic liuz nor, ninh nyei zoh yiem njiec gu'nyuoz ninh mbuo aengx maaih cement nqaaix gomv jienv gu'nguaaic. Zoux duqv longx gauh lorqc, zoh yaac nzueic yaac longx gauh, zoh yaac jaaix gauh lorqc. Laengz zingh mbuo buatc nyei wuov maengx wuov maaih cement baeqc nyei wuov naaic cement zoh. Nongc wuov, ga'naaiv zoux daaih. Ninh mbuo aengx hlang cuotv naaiv kuangx ziouc ga'naaiv. Meih duqv mi'aqv, yangh duqv mi'aqv. Can we take some off the standing spray? Maybe. I don't know who else wants to do it. Standing spray. Well, she said she'll wait to see who else wants to do it. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mbuo yaac nzauh nyei, mv baac mbuo maaih yietc diuc maaih lamh hnamv. Weic zuqc njiec nqaang maaih norm dorngx, maaih norm ziangh hoc mbuo muoz laanh mienh aengx duqv mingh taux wuov tin-dorngh, aengx duqv buangh, aengx duqv buatc ninh. Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv zeiz da'nqaang biopv, yaac mv zeiz gong-gaangc biopv. Ninh mbuo maaih jienv benv nyei, maaih jienv zoh nyei an jienv, bun meih bueix jienv hnangv nor. So, longx nyei. Mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gaengh sienx nyei Tin-Hungh mienh mv duqv gamh nziex. Dongh wuov mbuo, wuov ndau wuov, mv dungx hnyouv sienx, bungx hnyouv sienx, mv dungx gamh nziex gorngv wuov ndau wuov, mbuo daic liuz mbuo maiv dorngx mingh, mbuo maiv dorngx yiem nyungc, mbuo mv duqv nyungc. Naaiv ninh mbuo a'hneiv nyei, mienh muoz camv nyei, mienh muoz camv nyei, dorh biangh daaih bun. See? Dorh biangh daaih bun. Dorh biangh daaih bun naaiv Tin-Hungh mienh. Mv zeiz Tin-Hungh mienh ninh mbuo yietc zungv nyei daaih houc ninh. Bun biangh. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi wuov taux biopv seng nyei ziangh hoc nor, mbuo cenv deix nie daaih dapv. Baac ih zanc ninh mbuo aengx tiuv daaih Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv zuqc cingv nyei dapv maiv mbuo bun biangh hietv biangh liuz, maaih norm ziangh hoc mv baac ninh mbuo, maaih norm ziangh hoc nor ninh mbuo mv baac daaih hnangv nor zoux, mv baac ih zanc mbuo zoux daaih aengx zoux ganh nyungc aqv. Liuz mbuo mv hnangv loz-hnoi nor zoux aqv. Mbuo daaih horpc zuqc dapv nie nyei, mbuo nyei sin-seng naaic benx nie. Dauh ninh dorh hlo duqv oc naaiv. Duqv linh. Mbuo nzauh nyei mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih lamh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, duqv mingh tin-dorngh mbuo maaih, mbuo yaac mv zuqc nzauh. Nzauh dongh wuov ninh mv duqv caux mbuo yiem hnangv, mv baac lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Dongh ninh mbuo nzauh se dongh ninh dorh mbuo kouv caux mbuo yietc liuz yiem gau liuz ninh mingh mbuo se haiz hnyouv nzauh deix dongh naaic. Mv baac hiuv duqv ninh lingh wuonh mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Meih mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, meih mbuo buatc mbuo mangc gaax horpc eix duqv sienx nor caux jienv goiv hnyouv daaih caux jienv mbuo sienx oc. Duqv gamh nziex oc, gunv bungx hnyouv. Naaiv zoux duqv longx gau lorqc nor mangc gaax. Ga'ndiev zoh naaic mangc gaax. Yiem wuov naaiv kang zoh naaiv dapv bieqc gu'nyuoz mingh aengx maaih kang wuov cement zoux daaih, liuz dangh aengx maaih nqaaix daaih gomv jienv gu'nguaaic oc. Nor mangc, naaiv gengh zoux duqv longx haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah. Go there when you take care of your stuff.